Aðstoðarritstjóri Morgunblaðsins segir að ekki komi til greina að semja greiðslu til að fá aftur aðgang að gögnum sem tölvuþrjótar tóku í gíslingu. Hann segir þá starfa með velvilja rússneskra yfirvalda. Hiti fór yfir 50 stig víða heim helgina og spár gera ráð fyrir að bæta muni í, sérstaklega í Mið-Austurlöndum. Veðurfræðingur segir það sláandi hvað svo hár hiti mælist reglulega og víða. Vel verður hægt að reka Grindavíkurbæ út árið og fram að næsta í gjörbreyttum aðstæðum. Tæplega 3000 eru enn með lögheimili í bænum og ekki tímabært að taka afstöðu til sameiningar við önnur sveitarfélög, segir bæjarstjóri. Það eru vonbrigði að ekki tókst að afgreiða samgönguáætlun á vorþingi að mati bæjaryfirvalda í Fjallabyggð. Það tefji undirbúning fyrir bráðnauðsynleg jarðgöng undir Siglufjarðarskarð. 2 tonnum af rusli var safnað í árlegri ferð sjálfboðaliða á vegum verkefnisins Hreinni Hornstrandir á föstudaginn. Hópurinn hefur safnað 50 tonnum á undanförnum árum. Gott kvöld. Netárás á tölvukerfi Árvakurs er rússneskur hernaður að mati aðstoðarrit stjóra Morgunblaðsins ekki komið til greina að greiða lausnargjald fyrir gögn sem nú séu í gíslingu. Mikið af tölvugögnum Árvakurs útgáfu félags Morgunblaðsins var tekið herskildi af rússneskum tölvuþrótum helgina. Sami hópur þróta er talin hafa gert sambærilega árás á Brimborg og Háskólann í Reykjavík. Þetta er náttúrulega hernaður. Það er rússar stunda hernað á netinu. Það sé rússneskum yfirvöldum að meinalausu þótt árásir séu gerðar á innviði þjóða sem styðja Úkraínu. Þrjótar sem vinni svona læsi gögn inni og reyni svo að semja lausnargjald. Hefur ykkur borist slík krafa? Ég ætla ekki að fara út í það. Það er eins sem ég vil bara segja er. Þetta eru náttúrulega óþokkar og þrjótar. Karl segir að ekki hafa orðið gagna leki gögnin séu í gíslingu. Þeir eru kóðuð. Og það sem við þurfum að reyna er að brjóta þennan kóða. Og ekki komi til greina að ganga til samninga lausnargjald ef til þess kemur. Þrátt fyrir erfileika sem árásin olli kom blaðið út í morgun. Okkur var mikið mun bara sína að þessi kraftur byggi í okkur og við værum færum þetta sama hvað á dindi. Forstöðum aðunnið, öryggisveitarinnar Sertis segir að aldrei sé hægt að koma að fullu í veg fyrir svona árásir. Umræða þær hjálpi til. Því að lærdómur eins aðila getur nýst svo rosakalega mörgum öðrum. Minnst 20 fórust í árásum á kirkjur, bænahús og lögreglustöði í rússneska sjálfstjórnarhéraðinu Dagestan í gær. Talið að hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamska ríkið beri ábyrgð á árásinni þó að rússnesk yfirvöld vilji tengja hana við stríðið í Úkraínu. Þetta er í borginni Derbent í Dagestan. Skæruliðar hófu skotríðið kirkju sem tilheyrir rússnesku réttrúnaðarkirkjunni. Prestur var drepinn inn í kirkjunni og síðan var kveikt í henni. Dagestan er sjálfstjórnarhérað í norður Kákasus hérað í Rússlandi og liggur að Kaspíahafi. Þar búa að mestu múslimar. Árásamennirni létu ekki aðeins til skarar skríða í Derbent, heldur einnig í höfuðborginni Makachkala. Þar var ráðist á lögreglustöð, kirkju og bænahús líka á vegum rússnesku réttrúnaðarkirkjunnar. Í þessum árásum voru minnst 20 drepnir, þar af 15 lögreglumenn og 26 særðir, auk þess sem lögreglan felldi 5 af árásarmönnunum. 3 daga sorg hefur verið lýst yfir í héraðinu. Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые безусловно подготавливались, в том числе и из-за рубежа. Melikov heimsótti í morgun kirkjuna sem kveikt var í Derbent. Enginn hefur lýst ábyrgð á árásunum en böndin beinast að hryðjuverkasamtökunum sem kenna sig við Íslamska ríkið. Þau gerðu mannskæða árás í tónleikahöll í Moskvu fyrir 3 mánuðum, þar sem yfir 140 voru drepin. Rússnesk yfirvöld hafa þó viljað tengja árásina við stríðið í Úkraínu, án þess að nokkrar sannanir hafi verið lagðar fram fyrir því. Vel verður hægt að reka Grindavíkurbæ að minnstakosti út árið gangi áætlanir eftir. Umsvif sveitarfélagsins og allt umhverfi gjörbreytt, en bæjarstjórn miðar áætlanir við að samfélagi byggist þar upp að nýju. Við höfum gert áætlanir með ýmsum sviðsmyndum og þar sjáum við fram á að geta Reykjabæinn út þetta ár og vel inn á næsta ár, án þess að
verða fyrir einhverju fjárhagslegum skakkaföllum. Í nóvember í fyrra voru rúmlega 3700 manns með lögheimili í Grindavík. Í dag eru það tæplega 3000. Það ríflega 20% fækkun. Af þeim sem enn eru með lögheimili í sveitarfélaginu hafa hins vegar yfir 2000 skráð aðsetur í öðru sveitarfélagi. Eftir standa 800 sem skráð eru til heimilis í Grindavík og hvergi annars staðar. Ljóst að þetta og algjör umbylting á öllum ytri aðstæðum sveitarfélagsins hefur áhrif á rekstur þess. Útsvarstekjur munu auðvitað dragast saman í takt við það að fólk færi lögheimili sitt. Fasteignagjöldin eru ekki innheimt á þessu ári, þar að sé ekki fasteignagjöld af íbúðarhúsnæði en atvinnuhúsnæði hefur greitt fasteignagjöld að hluta. Þjónustutekjur dragast líka saman og samar með jöfnunarsjóðun á næsta ári, þannig að það eru auðvitað verulega skerðing á tekjum sveitarfélagsins, en kostnaðurinn líka dregst verulega saman. Hjá Grindavíkurbæ störfuðu 300 manns fyrir hluta ársins, en stefnir í að það verði aðeins 50 í lok árs. Tæplega 150 var sagt upp í hóp uppsögn í maí, þar á meðal öllu starfsfólki skólana í bænum. Það verður ekkert skólahald í Grindavík næsta vetur, en rekstur skóla þó eitt af lögbundnum hlutverkum sveitarfélaga. Þau sem eru með lögheimili í Grindavík fá þá þjónustu í öðrum sveitarfélögum. Vonir og áætlanir sveitarstjórnar miða að því að aftur byggist upp blómlegt samfélag í Grindavík. Við vitum auðvitað ekki hvað framtíðin ber í skauti sér og þessi áhlaup náttúrunnar og hraunflæði á garðana núna hafa auðvitað verið stórkostlegi sjálfur sér og ennþá hefur kerfið haldið. En það myndi ekki þola kannski mörg áhlaup af þessum toga. En þá velti ég líka upp, hversu lengi sjálfbært að reka sveitarfélag þar sem að fáir eða engin dvelur, atvinnulíf að dragast saman? Við verðum nú bara að lúta þeim ofur kröftum sem eru að herja á okkur og getum ekki annað en að svara því til að ástandi eins og það er núna, það er vel viðráðanlegt á okkar hálfu. Nú eru hin sveitarfélagin á Suðurnesjum í sameiningaviðræðum. Ættu þið ekki að setja þar við borðið líka? Jú, svona með við venjulegar aðstæða þá höfðum við gert það. Það er ennþá 3000 íbúar með lögheimili, en samfélagið okkar tvístrað og kemur til með að verða það. Þannig að þetta bara eitthvað sem verður að skoða betur þegar að framlíða stundir. Hiti fór víða yfir 50 stig helgina. Í Írak og Sameinuðu arabísku furstadæmunum fór hitin yfir 51 gráðu og í Kuveit fór hann yfir 53 gráður. Þá fór hitin yfir 52 stig í Mexíkó, þar sem gríðarleg hitabylgja hefur riðið yfir síðustu daga. Fyrir fáunum dögum létust ríflega 1300 pílagrímar úr hitaslagi í Sádi-Arabíu þar sem hitinn mældist yfir 50 gráðum. Þessi listi sem Einar Sveinbjörnsson veðurfræðingur setti saman á Facebook í morgun sláandi, en þó ekki tæmandi eins og hann bendir sjálfur á. Hitinn fór yfir 50 stig víðar helgina. Já, Einar, þá bara eftir að bæta í það hvað? Já, það svona frekar, það eru sumarsólstöður núna, nálægt sumarsólstöðum og það enn aðeins að lína og spárnar gera ráð fyrir því að þetta óbóðslega heita loft, sérstaklega við Miðausturlöndum sé enn að bólgna og við getum séð jafnvel áfram svona tölur, jafnvel enn hærri, ég ætla að vona að nú verðum ekki mikið hærri, en þetta svona, þetta slær mann dáldi, hvað víða að mælast svona óbóðslega mikill hiti. Í fyrra sumar fór hiti víða heimi við 40 eða 45 gráður og hélst þar lengi, jafnvel vikum saman eins og í suðvesturhluta Bandaríkjana, Miðausturlöndum og Suðaustur-Asíu. Þetta gæti gerst aftur í sumar. Kæmir ekki óvart að hann lægi yfir 40-45 á þessum svæði sem við nefndir og við erum kannski að sjá forsmekkin að þessu núna og það ekkert sem bendir til þess að það sé neitt að breyta hvað þetta varðar. En hiti ekki það sama og hiti. Rakin hefur sín áhrif sömuleiðis eins og til dæmis víða í Miðausturlöndum og í Suðaustur-Asíu. Við sáum það til dæmis á flugvellinum í Bahrein sem er alveg við Persaflóa að þar var lágmarks hiti núna einhverja nóttina fyrir örfáum dögum síðan 35 gráður en lofti þar við sjóun líka rakt. Þannig að menn að glíma þar bæði við raka og mikinn hita. Hér á Íslandi yfir hiti örfáum sinnum rétt skriðið yfir 30 stig. Erfitt að ímynda sér að sinna daglegum störfum í 50 stig hita. Ég hef ekki prófað það, langar ekki prófað það. En hvernig bregst líkaminn við þessum svakalegu aðstæðum? Kannski fyrsta sem fólk finnur fyrir hraði hjartsláttur, svimi þegar stendur snögglega upp, eitthvað slíkt og svona slappleiki, en síðan þegar lengra gengur og svona saltabúskapurinn fyrir allar úr skorðum, þá getur fólk orðið hreinlega meðundarskert eða meðundarlaust og jafnvel fengið flog.
og síðan í kjölfarið getur fólk dáið. Líkaminn reynir að kæla sig niður með því að svitna, en þar sem verður mjög rakt, að þá er það ekki hægt lengur og þá er voðinn vís. En þetta er náttúrulega mjög áhugavert ef við erum að sjá marga mánuði þessi fólk á einhvern veginn að búa við svona mikinn hita og það er klárt mál að það er atburður sem eru að sé heiminum núna þar sem að fólk er að veikjast og deyja í hrönnum í þessum hitabylgjum þeir munu bara halda áfram og versna ef þetta er viðvarandi og svona gríðarlega hátt hitastig. Íslensk yfirvöld tóku þátt í alþjóðlegri aðgerð gegn mansali og vendi á vegum Europol í byrjun mánaðarins. Lögregla fór á 37 staði þar sem grunur var mansal, vendi eða bekl. Meint fórnarlömb voru 32. Þau voru af 16 þjóðvörnum og langflest í vendistarfsemi. Einn þáði aðstoð lögreglu og Bjarkar hlýðmiðstöð fyrir þolendur ofbeldis var virkjuð. Lögreglan gerði leita á einni nuddstofu í Reykjavík og hann tók þar einn vegna gruns um mansal, þarfalagt hald á ýmis gögn og málið eftir skoðunar. Jarðgöng undir Siglufjarðarskarð eru efst á forgangslista í samgöngumálum hjá sveitarfélögum á Norðurlandi eystra. Bæjarfulltrúi í Fjallabyggð segir vonbrigði að ekki hafi tekist að afgreiða samgönguáætlun á vorþingi þar sem von var á fjármagni fyrir undirbúningsvinnu. Í samgöngu og innviðastefnu Norðurlands eystra eru talin upp brýnustu samgönguverkefni í fjórðungum að mati sveitarfélaganna. Af mörgum nauðsynlegum verkefnum þykja Siglufjarðarskarðsgöng brýnust. 5,2 km löng jarðgöng úr Siglufjörði yfir í Fljót sem áætlað er að kosti 19 milljarða króna. Jarðgöng undir Siglufjarðarskarð myndu stytta leiðina frá Fjallabyggð vestur átt 14 km. En það er ekki bara styttingin sem skiptir máli, heldur er það mikið öryggisatriði að fá jarðgöng sem að leystu af þennan vonda veg hér almenninga. Við höfum fórum mjög grundigt í þetta mál og vorum í vinnuhóp og svona eftir ítarlegar umræðu þá var það niðurstaðan að svona bara í ljósi aðstæðna hér á svæðinu og hversu mikilvægt þetta er bæði fyrir Fjallabyggð og ekki síst fyrir landsfjórðunginn allan að þessari framkvæmd yrði raðað eða hún yrði sett í efsta sæti. Stöðu vöktun er á Siglufjarðarvegi almenninga og viðvarandi óvissustig vegna jarðsigs. Sigið er á 5-6 km kafla og þar getur vegstæði sigið 10 cm á ári. Og vegagerðin er löngu hægt að reyna að halda klæðningu á vestu sigköflunum. Hann allavega stendst ekki nútíma kröfur, ég held að það sé ljóst. Ég held að þú þurfur ekkert að keyra mjög oft til þess að sjá það. Siglufjarðarskarðsgöng eru númer 2 jarðganga áætlun stjórnvalda og miðað við að framkvæmdir geti hafist eftir 4 ár. Guðjón segir það mikil vonbrigði að Alþingi næði ekki að afgreiða samgöngu áætlun fyrir sumarfrí en þar var gert ráð fyrir fjármagni í ákveðna undirbúningsvinnu. Það sem þetta er verst fyrir okkur er að þetta setur stopp í ferlið. Af því að sko, þegar þú ert að fara í stóra innviðuppbyggingu þá er undirbúningurinn, hann er ekkit síður mikilvægur heldur en framkvæmdir sjálf. Ef að þetta stopp var í lengi, ég nú alla trú að þetta klárast á haustingi, ég trú ekki öru, þá líður tíminn og við fáum hann ekkert aftur. Bandaríska fyrirtækið JBT lagði fram formlegt tilboð í öll hlutabréf í Marel í dag. Hluthafar hafa sumarið til að meta hvort því verði tekið en stjórn Marels styður tilboðið einum rómi. Bandaríska fyrirtækið JBT lagði fram óskuldbindandi tilboð í Marel í fyrra haust. Og tilboði gildir núna þangað til annan september á þessu ári og það er fyrst og fremst til að uppfylla þau skilyrði sem þarf að uppfylla til þess að þetta geti orðið að veruleika. Hluthafar JBT þurfi að samþykja viðskiptin, samkeppnis yfirvöld einnig og þá þurfi 90% hluthafa í Marel að samþykja það. Árni segir að hluti skýringarinnar á því hversu vel Marel hafi gengið sé að félagið er íslenskt. Og JBT sér þetta greinilega því að planið er að vera með evróskar höfuðstöðar. Marel verði áfram skráð á hlutabréfamarkað á Íslandi og einnig í Bandaríkjunum. Árni segir engar sérstakar áætlanir uppi að draga úr starfsemi félagsins hér á landi. 22 fórust þar af 20 erlendir verkamenn þegar kviknaði verksmiðju sem framleiðir lithium rafhlöður í Suður Kóreu í morgun. Talið er að sprengingin í rafhlöðunum hafi komið eldinum af stað. Eldurinn kviknaði á annari hæð þar sem var verið að skoða og pakka lithium rafhlöðum. Skyndilega heyrðust sprengingar í rafhlöðunum og segja slökkviliðsmenn að á 15 sekúndum hafi allt rýmið verið alelda. Eldinum fylgdu eitraðar gufur og því köfnuðu þeir sem næst voru upptökunum. Lithium brennur hratt og því var erfitt að slökkva eldinn á venjubundin hátt. Því þurfti að notast við þurran sand.
100 manns voru við störf í verksmiðjunni þegar eldurinn kviknaði. Minnst 22 fórust og eru 20 þeirra erlendir verkamenn, þar af 18 kínverskir. Ekki vitað hvað olli sprengingunum í rafhlöðunum. Jun Suk-jul, forseti Suður-Kóreu sem kom á staðinn í dag, sagði þó að eldsvoðin yrði rannsakaður og tryggt að svona gerðist ekki aftur. Framleiðsla á rafhlöðum stór iðnaður í Suður-Kóreu, til dæmis í rafbíla á borð við Tesla. Vaskur hópur fólks sigldi í Aðalvík á Vestfjörðum fyrir helgi og tíndi rusl. Þetta var 11. ferðin sem farin í þessum tilgangi. Kveikjan að því var franskur ljósmyndari sem ætlaði að taka fegurina hérna Hornströndum fyrir 12 árum síðan og endaði að taka myndir af rusli. Hornstrandir eru á Vestfjörðum. Til stóð að sigla fyrir Hornbjarg frá Ísafirði. Í hópnum voru 25. Byrjum á svona 30 tíma siglingu í Barsvík. Nú skildi hún reynsuð. Stemming var góð við uppa ferðar en súrnaði eilítið eftir því sem norðar dró. Því komin var hauga sjór. Hugsa þurfti daginn upp á nýtt. Ákveði var að snúa við og sigla fyrir Straumnesfjall og inn í Aðalvík í staðinn. Þetta eitt af því fjölmarga sem má finna í fjörinu hérna í Aðalvík. Það lætur kannski ekki mikið yfir sér, en guð má vita hvað undir þessum kampi hérna. Því miður var þetta það eina sem fékkst laust, restin liggur enn grafin í sandin. Þetta í 11. sinn sem Gauti gerir út leiðangur. Við erum búin að safna 54 tonnum í þessum 11 ferðum. Aðalvíkin nokkuð hrein, segir Gauti, enda eru landeigundur duglegir að hreinsa. Þetta mest megnis tengt veiðafærum, net og kaðlar, það sem að mest en svo mikið af umbúðum. Landvörðurinn á Hornströndum segir að fólk gangi almennt vel á svæðinu. Nú ég búin að vera að starfa hérna í 8 ár að það eru ekki mörg skipti sem ég hef þurft að beygjum eftir rusli sem einhver vísvitandi skilur eftir sig. Eftir að búið var að safna sjávanlegu rusli saman var komið að þætti landhelgisgæslunar. Þór beið á víkinni. Við gætum raun ekkert gert þetta án þeirra. Það bara svo leis. Munir austfískra landnámskvenna eru til sýnis á Egilsstöðum. Þar má skoða skart dularfullu fjallkonunar og perlur og búta úr klæðum höfðingjakonu úr firði. Á minjasafni Austurlands eru til sýnis gripir af þjóðminjasafninu í samstarfi við Antíkva fornleifarannsóknir og Rannsóknasetur Háskóla Íslands. Áherslan á gripi landnámskvenna. Af 44 kumlum sem fundist hafa á Austurlandi eru 13 kvenkuml. Og það má segja að hér skipi heiður sest tvær ríkulega búnar höfðingjakonur, annars vegar svo sem fannst í kumli í Firði á Seyðisfirði árið 2021 og hins vegar fjallkonan dularfulla sem fannst í Helliskúta á Vestdalsheiði árið 2004. Fjallkonan nokkuð dularfullur fundur og þar voru meðal annars mikill fjöldi af perlum sem er sérstakt og hér erum við að einnig að sýna nælur og hringprjón sem að fundust hjá henni og það náttúrulega bara mjög mikill heiður fyrir safnið að fá að sýna þessa gripi og skemmtilegt fyrir samfélagið hér því að fólk þekkir náttúrulega þessa sögu og man eftir í þegar þetta fannst þannig að það má svona kannski segja að fjallkonan sé komin heim. Í Firði í Seyðisfirði var grafin upp landnámsskáli og í honum leyndist vera vefjarstofa. Konur ófu vaðmál í segl landnámsmanna og í kumli höfðingjakonunar voru heillegir klæðisbútar með spjaldvefnaði. Stór merkilegt þykir að yfir 1000 ára gamalt textilhandverk frá víkingaöld hafi varðveist í jörðu. Því fagnað mjög að þjóðminjasafnið hafi leyft að munir yrðu sýndir í heimabyggð. Sumt reyndar enn verið að verja með forvörslu á þjóðminjasafninu og þurfa ljósmyndir að duga. Bæta þarf aðstöðu á minjasafni Austurlands og fjölga sérhæfðum skápum til að hægt sé að sýna fleiri viðkvæma muni. Af nógu að taka og sýna mætti gripi úr merkum uppgröftum eins og á stöði Stöðvarfirði og frá klaustrinu á Skriðu. Já, það væri vissulega gaman að geta skert meira af þessu en tíminn verður að leiði ljós hvort það verður eitthvað að því. Þá ætlum við að líta til veðurs. Það suðvestanátt í kortunum fyrir morgundaginn með áframhaldandi skúraleiðingum sunnan og vestanlands. Norðaustan til verður bæði bjartast og hlýjast og gæti hiti farið nærri 20 stigum líkt og í dag. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum. Það hún Helga Margrét Höskuldsdóttir sem að færa okkur þær í kvöld. Það orðið staðfest að sundkonan Snæfríður Sól Jórunnardóttir verður meðal keppenda á Ólympíuleikunum í París í sumar. Þar mun hún keppa í 100 og 200 metra skriðsundi.
Logi Einarsson varð Íslandsmeistari karla í holukeppni í dag. Úrslitaleikurinn fór fram á Garðavelli á Akranesi. Og dramatíkin var mikil þegar úrslitin réðust í B-riðli Evrópumóts karla í fótbolta. Ekki missa af íþróttum hér rétt á eftir. Þá var ekkert eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Aðstoðar ritstjóri Morgunblaðsins segir að ekki komi til greina að semja greiðslu til að fá aftur aðgang að gögnum sem tölvuþrjótar tóku í gíslingu. Hann segir þrjótana starfa með velvilja rússneskra yfirvalda. Hiti fór yfir 50 stig víða heimum helgina og spár gera ráð fyrir að bæta muni í, sérstaklega í Mið-Austurlöndum. Veðurfræðingur segir það sláandi hvað svo hár hiti mælist reglulega og víða. Vel verður hægt að reka Grindavíkurbæ út árið og fram á það næsta í gjörbreyttum aðstæðum. Tæplega 3000 eru enn með lögheimili í bænum og ekki tímabært að taka afstöðu til sameiningar við önnur sveitarfélög, segir bæjarstjóri. Það eru vonbrigði að ekki tókst að afgreiða samgöngu áætlun á vorþingi að mati bæjaryfirvalda í Fjallabyggð. Það tefji undirbúning fyrir bráðnauðsynleg jarðgöng undir Siglufjarðarskarð. 2 tonnum af rusli var safnað í árlegri ferð sjálfboðaliða á vegum verkefnisins Hreinni Hornstrandir á föstudaginn. Hópurinn hefur safnað 50 tonnum á undanförnum árum. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is, hann er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka rúf appið, en þessum fréttatíma er lokið, verið sæl. EM á morgun. Frakkland, Pólland á RÚV klukkan 4 og Holland, Austurríki á RÚV 2. England, Slóvenía á RÚV klukkan 7 og Danmörk, Serbía á RÚV 2. No sign of violence or injury. We don't live in an ideal world, do we? We live in a shitty one. Uniform from Sierra Romeo 45. Seb, you don't want to see this. Who are you? I'm Frank Hathaway. I'm a private investigator. In here! I think I've found something. A murder weapon. Hands in the air! Hands in the air now! You'd be going to the Fibonacci store.